السلام عليكم. في هاد لا سيونس غادي ناخدو ليكزيرسيس 23 24 باج 66 دائما مع الدرس ديال التيوريم دو بيتاغور. بالنسبه ليكزيرسيس 23 بي سي est un triangle tel que AB égale 5 sur 13 AC et BC égale 12 sur 13 AC. Montrez que ABC est un triangle rectangle. Alors غادي نجاوبو على ليكزيرسيس 23. كيمكن لينا ناخدو واحد تريونغل امان لوفي باش تطيح لنا فقط الصوره. الوغ من خلال لا كيستيون كنستحضروا لا réciproque de Pythagore, c'est-à-dire on va chercher une égalité entre l'un de ces côtés et la somme des deux autres côtés bien sûr avec le carré. وغالبا كنقلبوا على لو بلو غران كوتي، ولكن في حالات ما ما لقيناش كنمشيو نجربوا الحالات بثلاثه، يعني كنمشيو نشوفوا واش ا سي كتساوي ا بي بلس بي سي افيك لو كاري، سينون كنقلبوا عاوتاني ا بي كتساوي ا سي بلس بي سي، سينون كنشوفوا عاوتاني واش بي سي كتساوي ا بي بلس ا سي افيك لو كاري بيان سور. يعني كنقلبوا في الحالات بثلاثه، ولكن الا كنا عارفين لو بلي غران كوتي يعني كنمشيو مباشره هو اللي غادي يكون عنده احتمال يكون هو اللي كيساوي لا somme des deux autres côtés. هنا puisque 5 sur 13 est inférieur à 1, donc 5 sur 13 fois AC est inférieur à AC, c'est-à-dire AB inférieur à AC. La même chose ici, BC inférieur à AC, donc AC sur le plus grand côté. Donc غادي نمشيو نحسبوا AC نديرو AC au carré من جهه، دونك ما عطاوناش AC شنو غادي نحسبوا فيها، ونحسبوا لا somme de AB au carré plus BC au carré نشوفوا شنو غادي تعطينا. دونك on va calculer AB au carré plus BC au carré égale, donc on a AB 5 sur 13 AC le tout au carré à 25 sur 169 AC au carré plus la même chose 144 12 au carré sur 13 au carré 169 AC au carré égale, كنلاحظوا كيمكن لينا نواصلوا التبسيط on peut factoriser par AC au carré, donc on a AC au carré. Voilà, calcul de 25 sur 169 plus 144 sur 169. Ça nous donne, donc on a même dénominateur. On additionne 25 plus 144, c'est 169. AC au carré égale, donc 169 sur 69 c'est 1, donc égal à AC au carré, d'où AB au carré plus BC au carré égale à AC au carré. Donc, on a l'égalité mais la somme de deux côtés et le troisième côté avec le carré. Donc, d'après la réciproque, alors le triangle est rectangle d'après la réciproque de Pythagore. Donc rectangle en donc نلاحظوا هنا باش نعرفوا شنو هو لو سومي اللي فيه لونغل دروا. دونك سواء كنشوفوا هنا في هذا لو كوتي اللي بوحدو كنشوفوا لو سومي اللي هو مفقود هنا، دونك سي لو بوين بي هي اللي مفقوده، يعني هذا هو ليبوتينيز، دونك غادي نديرو هنا بي، او بيان كنشوفوا لو بوين اللي كتعاود لينا في هاد لا سوم. الوغ كنكونوا جاوبنا على ليكزيرسيس 23. Maintenant on va passer à l'exercice 24. Alors, بالنسبة لهذا l'exercice ABC est un triangle et H le projeté orthogonal de A sur ABC. Donc عطاونا la figure, voilà, donc عندنا H le projeté orthogonal, c'est-à-dire عندنا هنا واحد l'angle droit tel que BH عطاونا des mesures. Montrer que ABC est un triangle rectangle en A. Donc ABC on va montrer qu'elle est rectangle en A. نبحثوا على هذا l'angle droit. Bien sûr on va utiliser la réciproque de Pythagore, يعني نفكروا في هذا la réciproque, c'est-à-dire on va chercher une égalité entre la somme de deux côtés et le troisième côté bien sûr avec le carré. وغالبا كنمشيو نقلبوا على لو troisième côté، يعني كناخذوا لو بلو غران في حاله ما الا ما لقيناش كما قلنا في ليكزيرسيس 23 كنمشيو نجربوا جميع الحالات. دونك هنا لو بلو غران بويس قالوا لنا اون ا يعني بي سي هو لو بلو غران كوتي، دونك خصنا نقلبوا غادي نحاول نثبتوا بان بي سي او كاري ايغال ا بي او كاري بلس ا سي او كاري. دونك هنا هاد ليغاليتي ما عندناش، خصنا نبحثوا عليها بشي طريقه واحده اخرى، سواء بلي كالكول و بيان سواء بالطريقه اللي شفنا من قبل. المهم خصنا نقلبوا على ليغاليتي من القول نثبتوا بان عندنا ليغاليتي، اذا كيكون عندنا الحق باش نقولوا بان لو تريانغل اي ريكتانغل. الوغ كنلاحظوا بي سي الا فكرنا في نثبتوا ليغاليتي بلي كالكول، كنلاحظوا بي سي كيمكن لنا نحسبوها باسكو عندنا 9 بلس 4 سي 13، مي ا بي و ا سي ما عندناش. دونك
اول حاجه نمشيو نقلبوا على ا بي ونقلبوا على ا سي. دونك ا بي الا بغينا فكرنا باش نقلبوا على ا بي، لاحظوا اون فا utiliser le théorème de Pythagore, le théorème direct في le triangle A B H. Et pour calculer AC, on va utiliser يعني le théorème de Pythagore, يعني نفس le théorème في le triangle AHC rectangle en H, et on peut calculer AC. ومن بعد نقارنوا les résultats. alors من بعد ما حسبنا ا بي او كاري و ا سي او كاري، دونك ما عندنا ما نديرو ب ا بي سون كاري، حنا كتهمنا ا بي او كاري، لان الا حسبنا ا بي غادي نرجعو نحسبو ا بي او كاري. دونك من البدايه نحسبو ا بي او كاري، حسبنا ا سي او كاري ميم شوز. maintenant on va calculer la somme a b au carré plus a c au carré, ça nous donne 52 plus 117 égale à 169. Et d'autre part, BC au carré égale, c'est combien? Donc BC au carré, donc BC c'est 4 plus 9, c'est-à-dire 13 au carré égale à 169. Alors, quand on a des calculs, que la somme de AB au carré et AC au carré a le même résultat que BC au carré. Donc, on va se l'eau. Alors, BC au carré égale à AB au carré plus AC au carré. Donc le triangle ABC est rectangle OA. Voilà, merci.